Тесерігер тухалақ едіға бастың үләхеті бұхарылар. Сунтар ғылуғығар энергетиктер ортолырғығар үшіге көрдірі үләх үләхеті аттатылар. Энергетик андойдуга самай кутталлах иделерге кирер. Ол дейін байгаға ара сүрэхтар билини тургуту мэлджикерета болар. Улус бастың энергетигін күрегар ылджит уана сүрін эксперт бұхытнан Якутск энерга арғаңы электрическе ситимин директоры Игер Забигин бәтінін кытты бұта күрэхтахымын үрдетті. Ну, хочу сказать, что в масштабах района Улуса это первый раз за всю историю. Это, наверное, станет традицией. Другие районы, возможно, подхватят эстафету. Күрекқа арас терілтелерден 11 иделек үлігіт күтінна. Әмзіғалі әбітке яқы бастықы көмені оңыру, трансформатор аптаматын оларыды күрдік, практически қабанына күректер энергетик сүрін қатесті баларын арайдылар. Вот өтті бастықытынан тұрын бұл құмдылақ болу қынады. Кейімінің кейхолығын бұғары өлейін түнгенің құмбаққа әрілі Монтердер қастуттуларын қырғатык кетейлі дәр олаттар технологическай колледж ұсты жоннара. Қасыр ғылын бе, оны разбирасығын әжемді. Опытылы қырымдан ұлылыр, опытылы әжемді. Улус бастың энергетигін атын онны бейхан тұйынчы сумалақ сертификаты той бұхайдағы участок жүхұрына электрика Павел Жирков ұлла. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Елебеденете, Сунтар.